Terus apa hubungannya dengan aspal ini? Daripada nggak ada foto korban, ya saya foto aspalnya aja. Ya. Gembira bersama-sama. Kalau bingung, jangan suka murung. Kalau susah, jangan gelisah. Lebih baik kita bergembira, karena itu obat awet muda. Ngelaba, ayo kita ngelaba. Ngelaba, bukan sembarang ngelaba. Ngelaba, ngerupi lewat baju. Kenceng banget, tegas. Salah maning, tumpang ting ting dut. Set. Aduh, padahal beritanya anget-angetnya nih, masalah IDT. Inpres desa tertinggal yang disalahgunakan. Ini kan anget-anget banget. Cuman nyusun kalimatnya kita nggak bisa. Salah lagi, salah lagi. Nyusun kalimatnya yang enak nih supaya yang atas nggak tersinggung, yang bawah enak begitu. Cuman kayaknya nyusun berita emang salah lagi, salah lagi. Paling sulit ini. Malah belum ada kertasnya ya. Nah, kalau udah profesional mah begini nih, jebret-jebret. Weh, weh. Mau ngetik apa ya? Ah. Desa des sa sa des sa nyang terting daripada nggal. Apa kayak daripada nggal? Kurang kepenak banget sih ya. Mendapat daripada yang mana halangan karena dana yang disalur lewat. Tadi sampai mana ya? Waduh, mana ide sudah muncul malah lewat. Tak jagain aja udah. Ini. Desa. Wah, melayu, melayu. Melawan lu ya. Desa terting. Oh iya, tek. Tertinggal nyang nyang nyang. Kok pakai nyang sih? Nyangkut bener dah. Parto, Ya, kamu bagaimana sih jadi wartawan? bagi rata aja, Pak. Kamu bagaimana? Kamu saya suruh lihat ya kan menulis tentang korban kecelakaan, mana fotonya? Kok malah gambarnya aspal begini mana? Kenapa cengengesan? Ini, Pak, waktu ada korban kecelakaan. Iya. Saya tiba di tempat daripada nggak tiba di tempat yang mana tempatnya daripada yang mana begitu. Ya. Itu korbannya sudah diangkat daripada nggak diangkat sih. Gitu. Nah, terus apa hubungannya dengan aspal ini? Daripada nggak ada foto korban, ya saya foto aspalnya aja. Ya. Kamu gimana? Nggak sesuai dong judulnya. Iya. Lihat yang ini baliknya. Ya. Telah terjadi korban kebakaran di salah satu rumah penduduk. Iya. Iya kan? Iya. Kok fotonya gunung? Gimana? Hah? Yang Ya. bener sebagai wartawan. Iya, waktu itu ini kan ada kebakaran, Pak ya. Iya. Daripada nggak ada kebakaran, yang mana kebakaran yang di sana. Yang mana? Yang kebakaran. Kamu gimana? Ini telah terjadi Kebakaran, daripada nggak ada kebakaran. Terjadi kan kebakaran. Terjadi kebakaran, iya. Yang mana? Gitu. Kamu jangan ngelototin saya dong. Yang mana? Sopan, sopan, sopan. Ya, Kak, ya. Telah terjadi korban Kebakaran di salah satu desa. Ah, desa. Ya. Di tempatnya Pak Karma. Pak Karma. Nah, itu. Kok gambarnya gunung bukan kebakaran? Makanya harus tahu lokasi dong. Rumahnya Pak Karmat. Nah, itu di belakang gunung. Nah, yang saya foto gunungnya. Ya tidak dong, yang terjadi kebakaran. Oh, jelas. Jelas. Ya enggak, kalau korban kebakaran di suatu tempat itu yang dipoto. Mula kalau korbannya udah geseng mau gimana? Kamu ya harus tahu lokasi, fokus. Fokus, Iya kan? Nih, foto model. Kamu foto model kan? Model. Model. Kan seharusnya tuh wajah. Kenapa ini kuping semua? Masa kuping semua lihat itu? Kamu lihat nggak? Kan modelnya waktu saya foto nengok. Kalau kopinya. Kamu tuh alasan aja jadi wartawan. Kamu beruntung sama saya, beruntung banget loh. Ya saya kan tadinya Kamu petani ya kan? Iya. Petani. Saya angkat jadi wartawan. Ah, wartawan enak kan? Enggak. Enggak enak, enak. Ya saya basic pendidikannya nggak ada masalah ini sih jurnalistik. Loh, kamu harus tahu nih, ya. Ya. Basic jurnalistik Heeh. itu ada unsur-unsurnya. Ada. Ada 5W1 apa? H. Wah. Oh, akhirnya keluar juga. Kamu tuh 5W1H H, ya. iya. Ya, what, when, where kayak gitu, how ya kan kayak gitu atau disebut dengan apa, siapa, di mana, apabila dan Dan siapa? Dan Menangislah. Mengapa. Mengapa? Wah. Keluar juga dari mulutnya. Iya, itu apa, siapa, di mana dan bilang mengapa gitu. Iya. Itu ada unsur-unsurnya. Apa? Apa sekarang? Sintik. Loh, enggak, masalahnya sekarang apa? Kebakaran. Kebakaran. Iya. Di mana? Ya, nggak tahu, kita cari dulu aja. Iya, unsur-unsur berita tuh itu apa, siapa? Apa, siapa? Siapa yang telah terjadi kebakaran? Pak Karmat. Pak Karmat. Ya. Di mana? Belakang gunung. Belakang gunung. Dengan siapa? Kapan? Tanggal 21. Nah, mengapa? Nggak tahu, udah tanya saya. Harus tahu. Orang kebakaran tuh macam-macam. Iya. Ada karena korsleting, Iya. ada karena kelalaian manusianya. Ya itu. Yang mana? Ya itu, mengapa itu, bagaimananya itu ada sangkut pautnya, kait-kaitan, mata rantai. Oh, jadi Ya, tuh jatuh apa tuh? Push up biarin aja. Apa? Ah, itu jatuh. Ya, enggak, ini apa yang telah terjadi kebakaran? Kebakaran. Ah, kebakaran. Siapa? Pak Karmat. Pak Karmat. Di mana? Di belakang gunung. Nah, iya kan enak. Iya. Apa, siapa, di mana, kapan? Tanggal 21. Kenapa? Korsleting. Ah, Gampang saya tulis dah. Pak Karmat kebakaran tanggal 21 korsleting. Iya, tapi harus ada sebab akibatnya, harus direntetin peristiwanya. Gitu. Ada dateline, ada headline, ya kan? Banyak unsur-unsurnya. Airplane ditulis, airplane. Airplane itu apa? Kapan? Ya enggak. Tanggal kecelakaan. Jangan di ini dong, ntar ngetiknya repot lagi. Ini lihat kamu, aduh bener kamu. Ini kita kan wartawan di desa. Iya. Ini kertas Lagi mahal ya. lagi mahal. Kenapa? Kita poya-poya. Loh, kok poya-poya? Ya jangan dong, harusnya disimpan lalu kita pakai. Yang salah dibalik. Harus begitu, ya kan? Yang salah dibalik. Iya benar. Kamu kenapa begitu? Saya salah nulis beritanya. Yang dibalik tuh ininya. Oh, ya ngomong dong. Saya susah sama kamu ngomongnya. Ya saya kan tadinya petani. Ya, Terus biar- karena wartawan di sini pada melarikan diri karena koran mau bangkrut, saya direkrut kemari. Itu Kalau ngerti. mendingan begini saya macul. Itu ngerti direkrut. Apa direkrut? Nih, Apa? diraut. Kamu plesetan. Udah pokoknya saya minta sekarang bagaimanapun Ini- halaman sekarang kertas mahal. Iya. Ya kan? Biasanya halaman itu ada